Bwrlwm yn y brifddinas, ac i'r cefnogwyr yma llymaid I dawelu'r nerfau. Achos am yr eildro mewn 5 diwrnod mae gan Gymru gêm dyngedfennol. Ydyn mae carfan Rob Page o fewn buddugoliaeth at chwarae'n yr Euros am y 3ydd tro o'r bron. Bach yn nerfus I fod yn onest. Mae'n gêm enfawr. Cymru mynd I ennill, mae'n rhaid I weid yna. Peryg dro a I fewn I extra time ond gobeithio ennill. Gyda lle yn yr Almaen yn y fantol, rhaid cael canlyniad heno, sy'n golygu y gallai fynd I amser ychwanegol a hyd yn oed giciau o'r smotyn. Os felly, pa mor barod fydd y Cymru? Os bydd yn dod, wrth gwrs yn credu bod ni wedi bod yn ymarfer ac dim ond 5 sydd wedi bod yn ymarfer, mae pawb wedi bod yna, felly fel garfan. Yn credu bod pawb yn barod os bydd yn dod at fe. I'r teulu yma o Sir y Fflint sydd â pherthnasau yng Gwlad Pwyl, mae'n gêm sy'n golygu cyment. Dwi'n ar Cymru, wrth gwrs, ddim. Dwi'n teimlo mwy Cymraeg na dwi yn Pwyleg, so. Ond dal, os Gwlad Pwyl yn mynd troi, sy'n cefnogi nhw yn y Euros. Wel, dwi'n teimlo yn ffodus bod ni'n methu colli heddiw, rili. Felly, pa bynnag tîm sy'n ennill, dwi'n meddwl bod ni'n mynd I gael tîm I cefnogi. A dwi'n meddwl, pan oedden ni'n tyfu fyny, doedd Cymru ddim yn chwarae yn yr cystadlaethau rhyngwladol yma. Felly oedden ni wastad yn cefnogi Gwlad Pwyl. Felly mae'n braf cael 2 dîm I cefnogi. 2 flynedd yn ôl fe gyrhaeddodd Gwlad Pwyl rownd 15 ola cwpan y byd, ond ers hynny digon siomedig fy'r canlyniadau. Dyn nhw'n cystalodd I cartra. Oedden nhw'n cystalodd I cartra yn yr ymgyrch, gollon nhw 3 o'r 4 ar nhw golli yn Moldofa, a dwi'n gwybod bod Cymru wedi gwneud hynna, ond i'n rhan o'r tîm ar ei golli yn Moldofa, ond hynny rai blynyddoedd yn ôl. A da chi'n darllen ambell I beth am garfan Gwlad Pwyl. Ydy'r ysbryd, ydy'r teimlad o bod nhw'n un uned, bod nhw'n agos at ei gilydd, yr un a garfan Cymru. Dwi'n meddwl I fod o, a deud y gwir. Galw am ddisgybleth, egni ac angerdd mae'r capten Ben Davies. Rhinweddau a fydd gobeithio yn ddigon i'w gweld yn camu ymlaen i'r Almaen.